そうですね。で、これを皆さんの、これを全部、これがだいたい5グラム入ってますので、5グラムからだいたいこのお湯の2杯分ぐらいですね。So we have 5 grams in the packet, which is good amount to make 2 cups. So what we can do is to add the tea into the teapot, and the water amount we are going to use is we're making 2 cups, each of which is about 80 milliliters. So together it will be about 160 milliliters of water. で、お湯からこうして、ポットからお湯に、これ入れた場合、まずお湯を冷ます必要がありますので、これ一旦こういうお湯に、茶碗にお湯を入れて冷まします。で、こうして触って、熱くない程度まで温度が下がったら、急須にお茶を入れます。お湯を入れます。So first of all, we have to cool down. 70度ですね。First of all, we have to cool down the water. So adding the water into the cup and letting it stay there for some time. And the way to check if the water is ready is actually to use your sense of touch. So hold and touch the cup. And if it feels still very hot that you cannot hold it, you need to wait a little more. Once you can touch comfortably and it's not too hot, then the water will be ready. 熱い。では、お茶を入れます。And adding the tea into the kisu. こうして、両手でお湯を触っても痛くない程度になったら、こうしてお湯を入れます。And after you check that the water temperature is not too hot by touch, then you can pour the water on top of the tea leaves. これ、茶葉は何グラム入ったんでしたっけ？ 5グラムです。The tea is about 5 grams in the marathon set. And this is for 2 cups. だいたい約、煎茶の場合は3分なんですが、深蒸しの場合はだいたい2分ぐらい蒸らします。So in some cases, the time would be 3 minutes. This time we can brew for about 2 minutes. 1分半から2分の間でいいと思いますね。すごく出やすいので。Okay. Yeah, between 2 to 3 minutes. じゃあ行っちゃいましょうかね。Are you ready? で、もう you already done? で、私のお茶は、日本は軟水なんですが、ヨーロッパとかは硬水だと思いますが、硬水でも美味しく飲めるように作ってあります。So in Japan, the water is soft water, and we messaged you if you are able to prepare soft water, that might be better. But Orita-san is saying that his tea can even be brewed with harder water. It does not become too bitter. でも今度お湯を出すんですが、私のお茶、深蒸し茶はちょっと粉が多いので、急須から網がない場合は、こういう網付きを使って注ぎます。The tea is fukamushiche, which means it has a lot of smaller particles, and they are easy to pass through the filter. So if you don't have a filter in the kyusu, you can use a strainer separately, or you can actually use 2, as Orita-san is doing. It will help to keep the small particles out of the cup. で、これ注ぐ場合はですね、煎茶の場合は、この一滴一滴に、養分とか旨味が凝縮しておりますので、こう一滴一滴ができるだけ絞り切るような感じで出してください。When you're pouring, please wait until the last drop. It's good to catch all of those drops into the cup to really pour out all of that tea. 最後の一滴一滴にすごく煎茶の旨味とかいろんな成分が入っております。So the tea has a lot of good components like amino acids. で、一応こういうふうにですね。So it looks like this. 綺麗ですね。綺麗な色。綺麗です。これ皆さん飲んでいただくといいと思います。So everyone, you can try together.
If you have it from the set or you have another tea. すごく香りもいいし、旨味も出て、ちょっと渋みがあって、飲みやすいと思います。It has quite a strong taste and also aroma too. Oh yes, very nice. いいですね。香りいいですね。乾杯しますか。どうぞ、はい、それじゃあ乾杯を。はい。乾杯。乾杯。すごく美味しいと思います。この味はですね、ヨーロッパのとか世界中の香水のお湯でもすごく美味しく出るように栽培で工夫してあります。Orita-san is growing and producing this tea so that everyone around the world can enjoy in Europe and America. 美味しいですね。日本で売られている煎茶の味香りっていうのは色が緑や濃いんですが、味香りが薄いのが多いんです。ですから私の場合は味香りを重視しておりまして、すごく。The color looks quite intensive, quite strong, but Orita-san is really focusing on the taste and on the aroma. That's what he wants to be the most pronounced. これはオーガニックですので、すごく体に And this is organic, so it's good for your body. で、こういう煎茶を飲むときは、やっぱりお菓子とかケーキとかを一緒に食べながらのこの煎茶も飲むとすごく体にもいいと思います。This tea goes really well with some sweets, like a cake or something, some other sweet bite. So you can try as well. 特になんていうか砂糖お菓子とかこういうお菓子とかこういうのと一緒に飲むとですね、すごく脳が活性化されます。脳の神経回路がすごく活発になりますって、いろんな記憶力とか、それからいろんな脳の活動をすごく助けてくれますね、このカテキンがですね。ですから、お茶はすごく人間の体のなんとか健康のためには役立つと思います。Having something sweet really combines well with tea, so really balances it well. And it's also good for your body as well to have a little bit of sweet together with the tea. 日本人の場合は、こういう煎茶をね、朝昼晩毎日食事の時に飲むことによって、皆さん健康で長生きができていますね。日本は長寿国ですが、ほとんどこういう日本茶を飲むことで皆さん元気に暮らしています。So in Japan, it is still common to have green tea every day, and it's really good for health. ね。Please write your review of this first brew in chat. We want to see your review and impression. お願いします。And I think Orita-san wants to know as そう well. ね。なんていうか、がんとか病気の目になるような、細胞の突然変異とか、DNA の傷つきとかをこのカテキンが防いでくれるので、病気にならない体づくりには最適だと思います。So this tea has the component catechin. Green tea has the component catechin that is really powerful and has a lot of health benefits. It helps to defend you against a lot of diseases. Orita-san mentioned cancer and other diseases. So it helps to protect you. あれですよね。このお茶は露地ですよね。This tea made in open field, not shaded tea field. これは露地で作ってるお茶ですよね。そうです。一般的な日本茶はかぶせをして色をきれいに出すようにしているんですが、私の場合はそういうかぶせをしなくて、もう露地で自然なお茶を作ることを心がけております。
In Japan, there is this trend to shade the tea, to produce more and more shaded tea. But Orita-san chooses the other way. So he grows his tea open to the sun. It is called roji in Japanese. It's traditional way. これはもともと昔からやってるやり方ですもんね。そうです。これはもう煎茶のもう昔からの何千年という日本茶の歴史の中の考え方でずっとこういう飲み方をしてるんですね。日本の場合は。This is the traditional way of cultivating and producing tea in Japan. 特に和食はヨーロッパで世界中で今人気あるんですが、この和食とこういう煎茶を一緒に取ると、すごく和食の効果も高まるし、また、なんていうか、人間の体、余分な、なんていうか、脂肪とかを、奇跡を防いでくれますので。さん、すいません。ちょっと今、わずかで音楽流れてて、聞きにくいです。すいません。So at 12 o'clock and at 5 o'clock in our town, we have the kind of speaker system that lets you know about the time. So now you might be hearing the music. We have to give a minute for it to pass so we can hear Orita-san. そうなんですよ。12 for lunch ね。で、5 for go home ね。for tea farmers ね。countryside ね。和食事をしながらとか、ケーキとかお菓子を取りながらこれを飲むとすごくいいですね。美味しいですよね。So,ごめんなさい、どうぞ。So just to translate the last sentence, Orita-san actually notices that Japanese food is also popular abroad and in Europe as well. And he says that his tea goes really well with Japanese food. So try as well. そこになんとかこの脳をリラックスさせる効果がすごく高いので、ぜひいろんな仕事とかデスクワークとかで疲れた時はこういう私のオーガニックのお茶を飲むとすごく脳のリラックスに効果あると思います。Orita-san is saying that the tea also helps to relax. So if you are working and getting tired, having a cup will really help you to relax and take a break. いいですね。じゃあ2戦目、Let's drink second brew でどうですか？で2戦目をそれでやってます。はい、2戦目もお願いします。で2戦目はもう1回1戦目の時に水分を十分吸収しておりますので、2戦目を蒸らす時間はだいたい30秒ぐらいで OK です。So for the second brew, we switch things up a little. So the water, the steeping time is going to be about 30 seconds, so shorter than the other time. Okay. お湯の量は同じでいいんですか？あとこういうふうにして熱くない程度までお湯を冷ましたら、そして入れます。はい。So the water amount same as before. Making 2 cups would be about 160 milliliters. And the water temperature is same as before as well. So touch and feel when it is not too hot, then you can pour it over onto tea. またこれもうだいたい30秒経ちましたので、またはみつきこういうのを使いながらそして入れてやると。So now 30 seconds have passed, and we can use the filter and pour the tea out. 今度はすごくお茶が濃くなります。The tea becomes quite strong. これThis is the feature of 深蒸し Deep Steam Tea。これ2戦目が濃くなるっていうのは深蒸しの特徴ですよね。そうです。その分カテキンの成分とかお茶のいろんな効果的な成分が吸収されますので。いいですね。So the color difference is between first brew and second brew is one of the big feature of 深蒸し Deep Steam Tea.
ここだった。almost 抹茶ですね。よく濃く出ます。はい。beautiful, rich, delicious. こういう場合は甘いお菓子と一緒に食べながらこの濃いお茶を飲むとすごく糖分とお茶のカテキンが混ざって体の生理作用を活性化してくれます。特に体の細胞とか DNA の活性化をすごく促してくれます。So the tea has quite a lot of catechins, the bitter astringent components, and they go really well with something sweet. So if you have a sweet bite, it really combines and improves the taste for both. はい。じゃあ、2戦目。どうも。で、こういうお菓子とお茶を一緒に取りながら飲むと、すごくお菓子の糖分とお茶のカテキンが脳にすごく効果的に発揮されます。すごい。What is today's sweet for 織田さん？織田さんのスイーツは何ですか？今日は。これは抹茶ケーキです。抹茶ケーキ。抹茶羊羹、私のところで作った。made by your factory。抹茶羊羹ですね。抹茶羊羹。私の奥さんが作った抹茶羊羹です。It's made using Orita-san's tea. これ英語でなんていうの？甘いケーキでもいろんなお菓子を取りながらお茶飲むと脂肪とか糖分が体に余分に吸収されないのでそういう肥満とかそういうの防止にすごく役立ちます。Rita-san really advises to have his tea together with a cake or something sweet because they really supplement and combine well. ですね。クエスチョンが来てますね。いいですか？ How much tea do you as a tea farmer drink per day? Which kind? From Germany だそうです。ドイツからの質問なんですけれど、茶農家さんはどのぐらい、どんな種類のお茶を一日に飲みますか？まあ、だいたいそうです。私の場合は、まあ、3種類ぐらい飲みます。3種類。はい。この煎茶ですね。Drinks about 3 kinds of tea per day. 煎茶ともう一種類は、ギャバ茶っていうのを作っていまして。ギャバ茶ね。So one is sencha and the other is GABA tea. They can show it as well. それと、まあ、抹茶を飲んでますね。And matcha, the third one. どのぐらいの量飲むんですか？そうですね。朝と昼と寝る前ですね。で、朝は煎茶飲みます。So 3 times per day, morning, lunch, and evening. And morning is with sencha. で、昼は抹茶飲みます。In lunchtime, it is matcha. はい。で、夜はカフェインが入っているので、ノンカフェインのギャバ茶を飲みます。So in the evening, something with lighter caffeine, GABA tea. じゃあ次の質問言っていいですか？はい。Why tea is grown on flat ground? この、南九州ってその標高がそんなに高くない平らなところじゃないんですかって、そういうところのお茶はどんな感じでしょうかっていう質問。今私のところの標高は100メーターです。100メーター。はい。そんな高くありません。はい。So the altitude of Rita-san's farm is about 100 meters above sea level. で、今栽培技術もすごく良くなってまして、これ平坦な地でも品質のいいお茶を作る技術が確立されております。
And the farming has improved, so the quality of tea is really quite good now. はい。じゃあ次の質問言っていいですか？ What kind of practice you do to maintain and take care of the pest problem as well as material for fertilizer? タイからの質問なんですけれど、はい。害虫対策やメンテナンス、茶畑のメンテナンスにはどのような工夫をしていますかっていうような質問が来てるんですけど。一応台風対策はですね、茶の木は、すごく根を強く、張るように栽培してありますので、結構強い台風が来ても、そんな被害は受けません。一番、被害を受けるとすると、ここは、海からだいたい5キロぐらいの地域にあるので、潮風が上がるのが一番怖いですね。Okay, so in Japanese, 害虫 and 台風 is bit similar pronunciation. So the question is about insect, pest, but my pronunciation is a little bit weird. So his answer is 台風. So for the なんていうのかな protection of typhoon, because his place is a bit near the ocean, so his tea has a very strong root, and the strong root can protect by wind, strong wind of typhoon. But so the 5 kilometer from coastline, so typhoon sometime bring sea water from ocean. So the problem is大丈夫。聞こえた。おー。それからですね、いません。オーガニックの栽培ですので、はい。一番苦労するのは、雑草。草ですね。草を取るのが一番大変。So the most difficult part is weeding, taking all the weeds out. ですね。はい。ケミカルの除草剤を使えないので、全部手作業で草を抜いているので、それに一番苦労しております。So Orita-san is not using any artificial materials for killing the weeds, so it relies on the human, on the labor to weed it out. はい。じゃ次の質問がWhat is the cultivar of this tea? このお茶の品種は何でしょうか？このお茶の品種は奥緑です。奥緑。The cultivar of this tea is Okumidori. なかなか栽培の難しい品種ですが、It's quite a difficult cultivar. 一般の茶農家はあまり奥緑という品種は栽培しておりません。So most tea farmers don't really grow it. 私の場合はそういう難しい品種のお茶でも栽培して、オーガニックで栽培していますので、こういう美味しいお茶ができるんですね。So Rita-san is growing tea from various older cultivars and trying to make really delicious organic tea. はい。ですね。素晴らしい。いっぱい質問来てますね。ありがとうございます。Thank you for many questions だね。ありがとうございます。どれでいこうかな。いいですね。これいってみましょうか。私のところではですね、こういう
コールドティーも製造してまして、氷で出るお茶ですね。氷水で出るお茶も作っております。So, very interesting. This tea can be made as cold or ice. It looks like this when put inside the bottle. あ、いいですね。Beautiful color. コールドティーも作ってまして、これはもう手軽にどこでも飲めますので、デスクワークとか、いろんなそういうところに持って行って飲めるグリーンティーですね。So if you have it in a bottle like this, you can drink it anywhere on your desk at work or take it outside. こういうお茶です。The tea looks like that. これもすごく美味しいです。It's also very delicious. 急須の漬けも簡単にこうして作れますので、こういうのに水を入れて簡単に作れます It's の very で、 easy こういうのも to do it. You can just add the tea leaves into the bottle and pour cold water and you will have it ready. 素晴らしい。じゃあ次の質問いってもいいですか、What other challenges are there in organic farming、besides weeding? その除草以外に、草を取る以外に、どんな大変なことがオーガニックにはありますか？一番大変、草を取る次に大変なのは、やっぱり製造、収穫から製造ですね。製茶のところが大変です。製茶の場合は、工場がだいたい24時間動きますので、もう製茶期間中は、もう私も寝る時間がないのが大変です。So, very difficult part is actually the processing. During the harvesting season, the factory runs 24 hours. So there is no time for Orita-san to sleep. もう今年2番茶とか終わりましたですね。大変です。大変でした。で今、私のところには外国人の人も働いてまして、もう日本人がなかなか人材がいないので、海外からの人材も受け入れて、今、いろんな作業をしております。どこからですか？今来ているのはベトナムですね。So actually at Orita-san garment factory, it's not just Japanese people working. He now welcomes workers from Vietnam. ヨーロッパからも働きに行きたいという人たちもおりますが、私がいろいろできないので、アメリカとかヨーロッパも働きに行きたいという人がいるんですが、英語が話せないものですから、ちょっと今のところは対応できない。Maybe there are a lot of people even from Europe who want to come and work with Orita-san, but he says he doesn't speak English. そう、ヨーロッパでもオリタさんのお茶は買えるんですか？ So in Europe, the people can buy Orita's tea? オリタさんのお茶買えるんですか？ヨーロッパの方ではちょっと買えないです。今のところ。アメリカの方はスーパーとか販売の提携しているところあるんですが、ヨーロッパの今のところ提携している販売業者がいないので、ちょっとなかなか私のお茶を買うのはちょっと。So, there are many countries where you can buy Orita-san's tea, like we said, America and Asia, but in Europe, unfortunately, not yet. 次にいいですか？ So, do you have many young people in the company or interested in joining? Are young people interested in organic farming? これはスイスから、チューリヒからですね。オーガニックのお茶に興味がある人が会社でたくさん働いていますか？それとも、若い、人たちで興味がある人っていうのは、織田さんのところに来られたりしてますか？あまり
国内でオーガニックティーを生産するという、なんていうか、目的を持った農家はあまりおりません。There are very few tea farmers in Japan who are interested in organic farming. ほとんどケミカルを使った栽培が主流ですね。コンベンショナルが、主流。The main is conventional, the main way. じゃあ次の質問いいですか？Do you still make a bit of black tea or have you completely stopped with black tea since 1971? これはアムステルダムからで、オランダからなんですけど、もう紅茶は1971年からもうやめてしまって、それから作ってないんでしょうかっていう質問なんですけど。また日本国内で私の紅茶を飲みたいっていう人たち、は手作りで紅茶は作っております。So Rita-san is still making a little bit of black tea by hand when people request it. 素晴らしい。そうですね。あと、これも面白いですね。Do you grow the tea from seed or do you split up the tea plants? スコットランドから。お茶は、未生で、種で増やしてますか？それとも、挿し木で増やしてますか？挿し木です。So mainly is from cuttings, from taking a cutting of the branch. 種から育てる方法もあるのですが、なんとか育ち方は一定じゃないので、なかなか難しいんですね。So it is possible to grow from seeds, but it's a little bit hard to do. いいですね。挿し木から育てた茶の木は、茶の芽の立ち上がりがもう一緒になるので、栽培がしやすいですね。Growing tea from cultivars is a little bit easier because the tea shoots around the same time, the same height. So it is a little bit easier to manage. いいですね。これ次の質問言っていいですか？ What is the difference between Okumidori and Yamukita cultivar? Yamukita とOkumidoriの違いっていうのは、織田さんにとってはどんなところがありますか？ヤブキタは病気とか、オーガニックで栽培する場合に、ヤブキタは、病害虫に弱いです。茶の木自体が、オーガニックで栽培するにはすごくリスクがある。Yamukita is a bit hard to grow organic tea. 栽培の収穫期間が1ヶ月ぐらい遅くなるので、The harvest is a little bit later. で、栽培が、なんていうか、ヤブキタよりは病害虫のリスクは少ないです。奥緑。はい。Okumidori has a little bit risks involved in cultivating it. で、特にヤブキタはですね、窒素要求量の窒素要求量がすごく高いので、化学窒素をたくさんやらないと栽培の力が弱くなってしまうんですね。ヤブキタの場合は。そうです。So Yabukita need more fertilizer, especially the nitrogen-rich fertilizer. So, but Okumidoriはそこまでじゃないってことですか？Okumidoriは有機質肥料を吸収する力が強いので、病害虫とか少ない肥料でもちゃんと収穫できますね。そういうことですね。そう、いける。Okumidori is a little bit stronger cultivar, so even with less fertilizer, it can grow quite well. Again, it's strong against diseases and so on. 特に私の場合はオーガニックの面積が大きいので、やっぱり実際のお茶の栽培茶の木の力の強い品種でないと大きな面積を管理できないんですね。
And as you know, Orita-san is managing quite a large area, 40 hectares. So if the tea trees are not very strong themselves, it's going to be quite hard to manage. So he's choosing the cultivars that are a little bit stronger. じゃあ、最後の質問で、How many times can we brew this tea? これスイスからなんですけど、何回このお茶は抽出できるかっていうところなんですけど。就活ですか？このお茶を抽出何回出せるか。このお茶は4回は抽出できます。4戦まで出ます。at least、どうぞ。4 times。そう。結構出るんですね。そうね。It's very small. So you enjoy twice ね。But today, we are going to next tea しましょうか。はい。次のお茶行きましょうか。はい。じゃあ抹茶行きますか？はい、お願いします。それでもう一つ忘れてました。はい。さっきの先ほどですね、出した出し殻は食べれます。こういう出し殻はね、これは捨てないで、料理とか、お酢とか、それから醤油とか、そういうのをつけて、で、いろんな料理に一緒に食べるとすごく健康にもいいし、美味しく食べれます。ですから、この他の出し殻は捨てないで、いろんな利用法があります。So before we go to the next tea, actually look inside your teapot. We still have the brewed tea leaves, and Orita-san is saying that we don't have to throw them. We don't have to waste them. We can actually eat them and use them in many different ways. はい。部屋の中に置いとくと、部屋の中のダニとか病害虫を侵入するのを防いでくれますね。この煎茶の出し殻を。So you could actually leave the tea inside the room, and it actually helps to cleanse the room from things that make diseases and so on. So like a purifier. まだそういうお茶のいろんな効果的な使い方がまだ質問があれば OK します。次にこの抹茶いきます。はい。Next is matcha. Very healthy tea. こういう大きなお茶に入れますよね。で、こういうお茶がない場合は、他にまた簡単に抹茶を出せる方法も皆さんに紹介いたします。So first of all, we are going to make matcha using the traditional matcha bowl, and later we can talk about other options, how to make matcha in other easy ways. 大体これ、知ってます。これをそれじゃあお茶入れますね。こういうふうにですね。So you can add all the matcha into the bowl. 30cc ぐらいの今2g ぐらいなんですが、30cc ぐらいのお湯を入れます。60cc ですね。60cc ごめんなさい、60cc ですね。すみません。So the tea is about 2 grams and the water amount is about 60 milliliters. これもこうして触って熱くない程度までなってからお湯を注ぎます。So the way is actually the same as we did with Fukamushicha. So it's touch and judge the temperature. If it's nice and warm, not too hot, you can use it. もうお湯入れていいですか？行きましょう。お願いします。
これ、こういうふうに入れます。So pouring the water on top of the powder. で、抹茶の場合は粉を溶かすのに茶筅っていうのを使います。So to dissolve matcha inside water, we are using chasen, bamboo whisk. で、これで勢いよく混ぜます。泡が立つ。ちょっと私の力ができないので、ちょっと手伝ってもらいます。Onita-san is calling his wife to help with the frothing of matcha. OK、じゃあ行きましょう。はいそしたらこういうふうになります。泡が立つぐらいまでして、すごく美味しくなります。With a very nice foam on top. 皆さん、なかなかこの泡が立てるのが、